Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünmiz. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Şimdi biz aktual haberlerniñ muzakerelerine keçmezden evel sizden başlamağa isteyim, zira İstanbulda çeşit türlü resmiy insanlarnen körüşüvler keçirgeniñizden soñra Moldova, demek, sıñırında, Kişinövda tutuldıñız polis hadimleri tarafından bir müddet. Bunıñ aqqında bizlerge tarif etiñiz, zira soñ vaqıtlarda qırımtatarlar tutula ne içündir. Menimce, bu onı köstere ki, Rusiye devleti Qırımnı azat etilmesine hızmet etken insanlarımızğa çoq diqqat eteler ve bu böyle insanlarımız dışarıda olduqları vaqıt olarğa biraz böyle çalımsızlıq yapmaq içün işte çeşit türlü uluslararası mehanizmleri qullanmağa tırışalar ve böyle mehanizmlerniñ içinde İnterpol degen bir teşkilât var. Aslı kerekli, böyle faydalı bir teşkilât, amma Rusiye devleti bunı mahsus işte kendisine siyasiy taraftan qarşı olğan insanlarğa böyle çalımsızlıqlar yapmaq içün qullana ve bir ay içinde işte siz tutuldıñız, Türkiyege kirdiñiz vaqıt, men ise Moldovaya em kirişte, em çıqışta problemalar duydım, amma ne olsa da, endi olar artta qaldı ve ruslar bizlerni istedigi yerlerde tutacaq çareleri yoq. Aynen bu sebepten, demek, köremiz ki, Rusiye özüniñ provokasyonlarına, demek, tsivilizatsion dünyanıñ ülkelerini çeke, sadece bu sistemde ale daa bulunğanı sebebinden. Yani bu artıq Rusiyeniñ bu kibi sistemlerden çıqartılmasına bir sebepçi ola bilemi, böyle bir imkân yaratıla bilemi ya da şimdilik bu meseleni kötermek faydasız? Şimdi Rusiyeni bu Ukrainaya böyle ateşli savaş açqanı sebebinden çoq uluslararası teşkilâtlardan oları çıqardılar ya da oradaki faaliyetleriniñ sıñırlarını çoq böyle azlaştırdılar ve belki İnterpoldan da çıqarması içün böyle zamanı gelmiştir, amma er bir uluslararası teşkilâtlarda olğan kibi İnterpolda da böyle bürokrasi maddeler pek çoq ve oradan bu teşkilâtınıñ aza olğan devletini çıqarması qolay degil. Amma, maña köre, biz bu fikirni gerçekleştirmek içün çalışmalarımıznı devam etecek. Çünki kerçekten de kendisi terrorist olaraq bir devlet dünya boyunca şahsiy insanları qabayatlamağa iç bir haqqı yoqtır. Aqiqaten de bu Rusiyeniñ, demek, bu kibi teşkilâtlardan çıqmasına yol açmalı, çünki Ekinci cian cenkinden soñra barışıqnı saqlamaq içün qullan tizilgen bu teşkilâtlarda bu barışıqnı bozğan bir ülke bar ve bu absurd kibi körüne. Şimdi siz Moldovağa Türkiyeden kelgen ediñiz, Türkiyede ise çeşit türlü çoq müim körüşüvler ötkerdiñiz ve olar sırasında, elbette ki, Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye parlamento reisi reisinen de körüştiñiz ve bu aqta sizden tafsilâtlı malümatlarnı almaq ister edik. Asıl da angi meseleler subetiñizde bulunğan edi? Şimdi Türkiye Cumhurbaşqanınen böyle devamlı körüşüvimiz olmadı, bir on beş, yigirmi daqqalıq, amma o körüşüvde işte Qırımnen bağlı meseleleri seslendirdik ve olarnı böyle terence muzakere etmek içün aynı şu bizler qonuştığımız vaqıt Cumhurbaşqan talimatlar berdi ve o künü da üyleden soñra onıñ yaqın yardımcısı İbraim Qalınnen bu meseleleri muzakere etilmesini devam ettik. Meselelerin içinde birincisi Qırımnıñ keleceği. Çünki Qırımnı ruslar terk etecegine şimdi hiç bir böyle şübemiz yoq. Olar mıtlaq oradan qaçıp ketecekler, rus askerleri ve rus devletine hızmet etken oradaki insanlar da oradan ayırılacaqlar. Amma Qırımnıñ keleceği nasıl olacaq ve orada qırımtatar milletiniñ keleceği, işte bunıñ etrafında bazı kendilerimizniñ fikirlerimizi açıqladıq ve bunı açıqladığımız sebebi, çünki Türkiye devleti şimdi bu Ukrain, Rusiye-Ukraina savaşınıñ etrafında böyle yaqından meselelerin içinde olğan devletlerinden birisidir Türkiye devleti ve onıñ içün Türkiye devletiniñ çeşit organlarınıñ ve birinciden parlamentonıñ ya da kendisi Cumhurbaşqanınıñ rolüleri çoq yüksek dünyada ve Qırımtatar Milliy Meclisin pozisyonı añlatayıq dedik, añlattıq bularnı ve dedik ki, her bir yerlerde Qırım meselesi ne yerde nasıl muzakereye qoyulsa, o zaman işte bir kereden ya qırımtatar milletin keleceği nedir, çünki Qırımnıñ esas ya da kökenli ya da tamır milleti qırımtatar milletidir. Bunıñ etrafında bizler daa körüşmelerimizi devam etecek. Burada hiç bir türlü añlamamışlıq yoq, yoq. Bütün bu meselelerni aynı añlayıq, amma biraz bizim böyle kontseptsiya olaraq baqıntılarımızı işte yazılı olaraq huquqqa çevirip, nasıl meseleler, nasıl böyle devletlernen birlikte muzakere etile bilir, bularnı biz şimdi azırlacaq mecliste. Ondan soñra ekinci mesele, bu siyasiy mabusler, hapiste olğan kişilerimiz ve hepisi içün qonuştıq ve çeşit türlü oları azat etilmesine nasıl yollar bulunabiliriz, bularnı qonuştıq. Men burada çoq oradaki paylaşqan fikirlerimizi açıqlamam, çünki çoq ince bir mesele, insanlarımızı Rusiyeniñ hapislerinden çıqarması. Amma bizi diñleyen arqadaşlar emin olsunlar, Türkiye devleti her bir böyle körüşüvlerde ya da Rusiyenen ayrı muzakereler olduğu, ötkerildiği vaqıt bu meseleni er vaqıt seslendire ve çezmesi içün yollarını böyle aramaqta. Burada iç birisiniñ şübesi olmasın. Başqa bir meselelerin içinde sotsial programmalar var edi, ekonomik ve sotsial programmalar. Çünki, misal içün, men burada da çoq uzatmam, amma bir örnek olaraq köstereyim. Şimdi 8 sene devamında, 2014-ten bu künecek, Qırımnı hem azı 35 biñ qırımtatarı Qırımdan ayırıldı, çeşit türlü sebeplerden ve çoq kişiler şimdi bu soñki aylar içinde, sentâbr ayınıñ 21-nci künü seferberlik ilân etilmişti, mobilizatsiya, ve biñlernen insanlarımız rus ordusından uzaqlaşmaq içün, girmemek içün mecbur oldılar Qırımnı terk etmege. Ve işte bu insanları nasıl kene de ana vetanımızda toplaycaq? Bu insanları yeniden vetanlarına dönmesine nasıl işbirlik yapabiliriz? Ve işte buların etrafında da bazı fikirlerimizni paylaştıq ve bunların etrafında kene de yazılı olaraq böyle ayrı programmalar azırlamağa keliştik. Ya siziñ bilgileriñizge köre, şimdi Türkiye Cumhuriyetinde, hususan seferberlik ilân etilgen ve büyük çarplı savaş başlağanından soñra. Çoq qırımtatarlar bulunamı ve angi bir zorluqlarnen qarşılaşalar? Bu meseleler etrafında em derneklerimiz, em de koordinatsion merkez angi bir seviyede çalışa? Şimdi Türkiyede bu seferberliknen bağlı Qırımnı terk etip oraya barğan kişilerimiz az degiller. Raqamlarını biraz soñunacek bilmeyik, amma bir buçuq biñden ziyade kişi var, yeniden gelenleri. Ve elbette olarnıñ problemaları aynı diger ülkelerdeki kibi. Çoq kişilerin pasaportları ya da diger dokumentleri doğrulatılmamış, vaqtında tazeleştirilmemiş ya da, misal içün, balalar doğuldığı vaqıt Rusiye bu taraftan verilgen vesiqalar Ukrainada gerçeklenmemiş. Çeşit türlü işte öyle problemalar var. Ya da pasaportların vaqıtı endi bitti, devam etmeye kerek edi vaqtında. Ya da vaqtında bilmeyim fotoları, yeni fotoları eklenmemişti. İşte her bir ülkelerdeki olğan kibi problemalar ve çoq kişilerimiz şimdi İstanbulda, Antalyada, Bursa taraflarında, işte oradaki Ukraina büyük konsul, Ukraina konsolosları yardımcı olmağa çalışalar. Biz İstanbulda ve İstanbulda bir toplantı ötkerdik, oraya semetdeşlerimiz keldiler ve bizlernen beraber çalışqan aktivistler de orada yapqanlarını añlattılar. Bir-eki künden soñra men Antalyada da böyle bir toplantı ötkerdim, orada da bir yüze yaqın soydaşlarımız gelmişler, gelmiş ediler ve işte beraberlikte bu meselelerni çezmek içün muzakere ettik. Burada büyük bir böyle tragediya yoq. Amma eñ önemli mesele vaqıt zamanı, çünki insanlarımızğa bu dokumentlerni doğrulatmaq içün bilgili böyle bir vaqıt kerek, vaqıt süre. Çünki şimdi çeşit bu protseduraları sıqlaştırmaq ya da dokumentleri azırlaması vaqıt kerek vaqıtı sıqlaştırmaq mümkün degil. Çünki burada protsedura bar ve cenk olğanı da çoq keder ete. Amma ne olsa da insanlarımız bir ay, bir buçuq ay devamında kerekli dokumentlerni alalar. Alalar, amma işte bu vaqıt devamında yaşamaq problemaları bar. Ebet, masrafları bar insanların ve insanlar bu meseleleri çezmege biraz zorlaşalar. Biz ise deyik ki, kendi yaqınlarına, aqrabalarına biraz esaslansınlar, dayansınlar, olardan yardımlar sorasınlar. Çünki Türkiyede ne qadar çoq diasporamız olsa da, amma orada da şimdi durum, ekonomik durumu qolay degil. Amma em devlet taraftan, em toplan qurulışlarımız tarafından işte becerdikleri yardımlar kele. Bu meselelerni biz Türkiye Büyük Meclis Başqanı Mustafa Şentopnen de ayrıca qonuştıq ve bazı insanlarımız içün yataq meseleleri çezilgenini istedik. Ve birinciden bu Elyazıq degen bölgedeki orada bir 50-60 kişimiz böyle çoq zor şartlar içinde yaşaylar ve oları oradan ayrıca başqa yere alıp barmasına Türkiye Büyük Meclis reisinden yardım soradıq. Baqarıq nasıl çezilir. Ümüt etemiz ki, Qırım yaqın vaqıtta işğalden qurtarılır da, ketmege mecbur qalğan ve şimdi zor şartlarda bulunğan vatandaşlarımız evlerine. qaytırlar. Siz İstanbulğa Hırvatistanda ötkerilgen Qırım platformasınıñ parlament seviyesindeki sammitinden keçtiñiz. Anda da siznen körüşken, çeşit türlü intervyular yapqan edik ve faqat bunıñ üzerinde işte nasıl şekilde teessuratlarıñız etrafında şimdi laf etmege imkânımız peyda oldı. Qırım platformasınıñ parlament seviyesindeki sammiti, siziñ fikiriñizce, muvafaqiyetli bir şekilde keçtimi? Şimdi bilesiñiz, her bir adımlar, eger olarıñ sebepleri Ukraina topraq bütünligini tiklemege, Rusiye tarafından işğal etilgen topraqları azat etilmesine bağlı olsa, her bir tedbirleri bizler destek etişimiz kerek. Ve bu birinci sefer toplanğan Qırım platforması sıñırında ya da içinde dünya parlamenterler böyle bir oturımı, menim fikirimce, çoq kerekli edi ve çoq faydalı keçti. Kerekli olğanınıñ sebebi, çünki Qırım platforma etrafında aşağı-yuqarı elliye yaqın devletler birleşti ve dünyada çoq böyle büyük rolü em ekonomika, em askeriy taraftan olğan devletler birleştiler, elliye yaqın devletler birleştiler Qırım platforması etrafında. Bu çoq küçlü bir böyle bir quruluş ve geçen senesi birinci toplantı ya da oturum keçmişti. Bu sefer ise 23 avgustta online şekilinde bu devletlerin başlıqları ya da cumhurbaşqanları ya da başbaqanları qonuştılar. Şimdi ise Horvatiyada 25 oktâbrde bu parlamentlerin iyetleri toplandı. Önemlisi onda ki, çünki bu episi demokrasi ülkeler. Demokrasi devletlerde parlamentlerin rolü çoq yüksek ve olar kerekli qanunları qabul eteler. Ve bizim içün çoq önemli Ukrainanı, Qırımnı destek etken ülkeler kerek zamanında faydalı ve bu Ukrainanıñ topraq bütünligini tikleyecek qanunları qabul etkenleri ve men şahsiy olaraq çoq memnun qaldım. Qırımtatar Milliy Meclis arqadaşlarına da añlattım oradaki bütün olğan neticeleri. Hem birisi, birinci sırada bu olğanında onı aytmaya isteyim ki, Rusiyeni şimdi Rusiye yapqanını hiç bir devlet affetmeycek ve Rusiye bütün bu yapqan cinayetlerine esabını verecek ve Rusiye Ukrainanıñ işğal etilgen topraqlarından mıtlaq askerlerinden çıqacaq ve o topraqlar kene de Ukrainaya bağlı olacaq. Şimdi bu 24-nci, 25-nci oktâbr künleri ötkerilgen, demek, sammitte siz em sayd-eventler çerçivesinde, em de esas sammitte çıqış yapqanıñız vaqıt esasen, demek, qırımtatarlarnıñ vaziyeti, Qırımnıñ ve qırımtatar muhtariyetiniñ tizilmesi kerekligi aqqında ve bu zaruriyet aqqında aytıp keçken ediñiz ve mence bu eñ parlaq çıqışlardan biri edi ki, bu platformda Qırımnıñ kelecegi daa çoq muzakere etildi, daa çoq reintegratsion protsessler muzakere etildi. Mence bu da çoq müim, sadece işğalden qurtarmaq degil de, artıq Qırımnıñ kelecegi nasıl olacağı. Ve siz bu çerçivede, demek, muhtariyet aqqında meseleni köterdiñiz. Ve faqat bazı kişiler tarafından ve atta sözde aq qorçalayıcılar tarafından, ğaliba, bir qaç añlaşmazlıqlar oldı ve sanki şimdi bunıñ içün vaqıt daa kelmedi degen cümleler bile qurulğanını kördik. Siz buna nasıl qıymet kesesiz? Şimdi. Bizim er vaqıt böyle bilgilerimiz var edi ki, Ukraina toplumınıñ içinde Qırımnıñ statüsü etrafında ya da qırımtatar milletiniñ haqları etrafında çeşit türlü fikirler olğanına haberimiz öyle de var edi. Amma duruma köre işte bazıları susıp oturır ediler, bazıları söyleyceklerini biraz saqla, saqlayan kibi kediler. Şimdi duruma köre işte diger bazıları böyle bize bizim hoşumuza gelmegen açıqlamalar yapalar. Şimdi buradan da böyle bir tragedi yapması keregi yoq, çünki Ukrainanıñ toplumu ya da Ukraina milletiniñ yüzden altmışıdan ziyade kişiler Qırım bölgesiniñ statusı qırımtatar muhtariyeti olğanına razılar. Bu soñki anketler onı köstermişti. Amma yüzden 60, 65 bu yahşıdır, amma daa çoq ziyade olsa, bizim kelecegimize daa çoq böyle bir faydalı olur edi, küçlü olur edi. Buña çalışmaya kerek. Ukraina toplumınıñ içinde şimdi Qırımnıñ kelecegi neden muhtariyet şekilinde oluşu kerek ve neden bu muhtariyetiniñ bu qaynaqları, qurulğan sebepleri biraz başqa şekilde açıqlanışı kerek, çünki 1991 senesi tiklengen Qırım muhtariyeti bu qırımtatar milletini aslı köz ögüne almamıştı ve o vaqıt tiklendiği muhtariyet aslı qırımtatarların haqqını ketirmemek içün meydanğa yapılmıştı. Şimdi ise qırımtatarların statusı kökenli millet ya da tamırlı millet olaraq tanıldı. Şimdi Qırım tatar milletiniñ statüsü etrafında bir qanun leyhası azırlandı. O da şimdi qabul etilse, o zaman biz Ukraina Anayasasına yaqınlaşacaq. Amma cenk vaqtında Ukraina uquqqa köre, qanunlarına köre, Ukrainanıñ qanunlarına köre cenk vaqtında Anayasa deñiştirilmey. Anayasaya deñişmeler gidirilmez ve burada biraz beklemeye kerek. Amma Ukraina toplumınıñ içinde bu mahsus böyle bir añlatma, bir kampaniya yapılışı kerek. Bunı, bu çoqusı bize bağlı. Burada çoq aqılnen çalışmaya kerek, çünki cenk olğan sebebinden ve Ukrainanıñ çoq topraqları Rusiye taraftan işğal etildiği, bazı insanlar işte bu ayrı statuslerden köreler ve bazı insanlar içün avtonomiya seslendirildiği vaqıt dersiñ ki, qulaqlarına separatizm sözü kele. Çünki avtonomiyadan, separatizmden qorqalar. İşte bularnı añlatmaya kerek. İnşallah, bu basamaqlarnı da biz keçeriq. Yani bu böyle büyük bir informatsion kampaniyası olması zarur. Ondan evel ise bu lomlar deyler de, olarnen belki de iç diskussiyalar keçirip, olarnı Amma tarafımıza siz söylediğiniz çoq doğru, amma bunı ruslar da çoq diqqat eteler. Şimdi baqıñız, aslı rus devletin potentsialını biz böyle ne qadar istesek de ayaqlarımıznıñ dibine almağa, aşıqmağa kerek degilmiz. Çünki rus bu rus devleti ya Rusiye bazı yerlerde böyle mecbur olup da çekildiği vaqıt, amma kene de kendi mehanizmlerinden böyle o bölgelerde qalmağa tırışa. Biz çoq qonuşmuştıq, bu million, millionğa yaqın kendi vatandaşlarını ketirip Rusiye orada yerleştirdi. Şimdi biz bu meseleni inşallah çezeriz. Biz degenim Ukraina devleti ve Qırımtatar Milliy Meclisi buña iç bir vaqıt boş baqmaycaq ve bizler şimdiden azırlanayıq bu 2014 seneden bugünece kelip haqsız orada yerleşken bütün rus vatandaşları gidişi kerek. Amma burada bir başqa mesele de bar, bu muhtariyetnen, avtonomiyanen bağlı ve bizim kelecegimiznen bağlı. Rus devleti qırımtatar milletiniñ ve Ukraina milletiniñ aralarını biraz zorlaştırmaq içün şimdi bu soñki aylar olsa da Qırımda, amma bizim adımızı, bizim milletimizi ve milletimizden peyda olğan bazı pis insanları qullanmağa tırışa ve bütün dünyağa böyle bir qırımtatarlarnen bağlı propaganda alıp barmağa tırışa ve aşıqa. Şimdi soñki aftalar içinde çeşit türlü zavurlar, ayvanlar, da bilmeyim kimler böyle roliklerde, telegram kanallarda ya da Rusiyeniñ kontrol Rusiye tarafından kontrol etilgen bu Kod TV telekanal telekanalda çeşit türlü insanlar peyda olalar. Kendileri qırımtatarlar ve qırımtatar milleti adından Rusiye devleti ne qadar haqlı olğanını añlatmağa böyle tırışalar. Ukraina ne qadar haqsız bir devlet olğanını söyleyler ve qırımtatarlar ne qadar rus rejimi orada olğanına memnün olğanlarını seslendireler. İşte, böyle insanlarımız çoq olmasa da, amma barlar. Ve bularnı şimdi ruslar böyle açıqtan qullanıp, bütün dünyağa ve birinciden ukrainlerge köstermege tırışa, dey ki, baqıñız, işte bu qırımtatarlar, bular sizge qarşılar, Ukrainağa, Ukraina milletine qarşılar deyip, şimdi kelecegimizde aralarımızı bozmaq içün bunı yapalar. Ve o sebepten men işte böyle kendilerini qullanmağa böyle Fırsat bermemek. Bermemek, qullanmağa bergen kişilerge işte olarnıñ buña diqqatlarını çekmek degil de, çünki olar namussız kişiler. Amma qabaatlı olğanlarını söylemek isteyim ve vaqtı kelgeni vaqıt olar bu yapqanlarına cezasını verecekler. Muaqqaq, zaten o künler de yaqınlaşa kibi körüne, zira Herson bölgesiniñ sağ tarafını tamamen Ukraina Silâlı Quvetleri şimdi işğalden qurtardılar ve o bölgeden Rusiye çekildi. Şimdi bu mesele etrafında siznen tafsilâtlıca laf etmege ister edim. Siz bunı büyük bir zafer olaraq qabul etesiñizmi ya da nasıl qıymet kesesiz? Şimdi sebepleri farqlı olabilir. Neden şimdi bu o tarafları temizlendi ve insanlar azatlandı? Çeşit türlü versiyalar var, amma ruslar oradan kitkeni ve kendilerine eklegen, dersiñ ki, referendum yapıp da, qanunları qabul etip da, Rusiyeniñ ayırılmaycaq bir bölgeleri degen topraqlar şimdi Ukraina askerleri tarafından azat etildi ve bu büyük bir ğalebe. Kerçekten de ğalebe. Misal içün, Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskiy şimdi Hersonda bulundı ve rusların şimdi eger bu añlattıqlarına biz böyle diqqat etecek olsaq, şimdi Rusiyeniñ bir bölgesi Ukraina askerleri tarafından zapt etildi de, Ukraina Cumhurbaşqanı varıp o yerde bir işte kontrol yaptı orasını. Elbet, öyle degil. Ukraina Cumhurbaşqanı Ukrainanıñ bölgesine vardı. Ruslar tarafından vaqıt necek işğal etilgen bölge, Herson bölgesi, ve ruslar tarafından kendi ana yasalarına, kendi topraqlarınıñ içine gidirilgen bölge azat etildi. Ben bunı qaytıp-qaytıp söylediğim oña ketirem ki, Qırım da böyle olacaq. 2014 senesi böyle sözden uydurma bir referendum ötkerdiler ve kendileriniñ parlamentlerinde qanunlar qabul ettiler. Dediler ki, Qırım endi Rusiyeniñ bir bölgesi, hiç bir vaqıt ayırılmacaq, işte qaytıp keldi Rusiyege. Amma Herson kösterdi ki, bu yalanların soñunda iç bir türlü sağlam bir şey yoq ki, Qırım da bir kün böyle azat etilecek ve ruslar oradan, Hersondan qaçqan kibi, oradan da işte öyle tez-tez qaçacaqlar. Asıl da oçün pek meraqlı bir şey oldı, zira Rusiye Herson, Zaporojye, Donbass ve Donetsk ve Lugansk bölgelerinde sözde referendum yapıp Rusiye Federasyonı topraqlarını ilân etkeninden soñra öz-özüniñ ayağına ateş açtı dep aytmağa mümkün, zira Qırımnen aynı statusqa qoydı bu bölgelerni. Aynı statusqa qoymaları artıq ne Ukraina, ne de bütün ğarbiy dünya içün iç bir şübelerni bıraqmay ve bu topraqlar, siziñ de aytqanıñız kibi, Herson olğanı kibi, işğalden muaqqaq qurtarılacaq ki, bugün Reznikov bir açıqlama yaptı bu künleri, dedi ki, biz Qırımnı cenkleşmeden keri alacaqmız, öyle olacaq ki, Rusiyeniñ içerisinde, demek, iç böyle bir mucadele olğanı vaqıt biz Qırımğa kirecekmiz ve anda savaşmağa bile kerek qalmaycaq, dedi Aleksey Reznikov. Sadece mında sualimiz peyda ola, ne vaqıt ola bile bu? Şimdi Reznikov söylediğini men qaç aftalar, aftalarda degil de, aylardan böyle söyleyim ve kerçekten de daa birisi bilmey. Qırım nasıl şekilde azat olacaq, amma durum onı köstere ki, Qırım Rusiye Ukraina savaşın soñki bu basamaqlarında Qırımnıñ meselesi çezilecek ve o vaqıt Rusiye devlet olaraq çoq zayıflenecek. Öyle de bugün zayıflendi. Bugün de Rusiyeniñ dünyanıñ problemaları var ve oları çezmege şimdi yollarını bulunmaylar. Ve bir-eki aydan soñra ya da kelecek baarge Rusiye daa çoq çökecek devlet olaraq ve o sebepten Reznikov söylediği maña da çoq böyle olacağı kibi körüne ve Rusiye bazı kendisinen bağlı meseleleri çezmek içün Qırımdan kendi askerlerini çekip almağa mecbur olacaq. Ve o sebepten men erinmeyip, er afta oradaki haqsız yerleşken ruslarğa hatırlatam, vaqıtınızı coymañız, evelden şeyleriñizi azırlañız ve köpür daa durduğu vaqıt köpürden kendi Vetanıñıza yollar açıq ve o tarafqa gitiñiz deyip er vaqıt hatırlatam ve digerleri de bunı hatırlatsınlar, çünki hepisi soñki aftalara qalmasın. O da doğru, çünki qaçıp yetiştiremey de bileler. Aslında ihanetçiler içün yetiştiramağanları daa yahşı olur edi, amma baqalım. Ya, bilesiz, siz, demek, sualimizge cevap bermege başlağanıñız vaqıt böyle bir cümleden başladıñız, çeşit türlü, demek, senaryolar, çeşit türlü variantlar, çeşit türlü, demek, Hersondan ne sebepten ayırılğanları ile dair cümleler qurula şimdi. Ve men bu mesele etrafında biraz laf etmege isteyim. Zira, keçenleri Washington Postta, bilesiñiz, böyle büyük bir maqale çıqqan edi. Sanki dersiñ Jake Sullivannıñ, Amerika Birleşken Devletleriniñ lideriniñ havfsızlıq ile bağlı mesleatçısı Ukrainağa kelgeni vaqıt, sanki dersiñ bizim idareciligimizni muzakerelerge zorlamaq içün keldi ve sanki dersiñ Qırım meselesi etrafında, demek, özüñizniñ pozitsiyañıznı daa bir kere közden keçiriñiz degen cümle qurğan Ukraina Cumhurbaşqanlığı ofisine ve bunı Washington Post yaza, yani öyle bir, ne bileyim, belli olmağan bir gazet degil, özüniñ istihbarat bilgileri, menbaları olğan, yıllarca, on yıllarca çalışqan Washington Post, yani ğayet böyle avtoritetsi olğan bir media. Ve bu sebepten çoq şübeler meydanğa keldi. Siz ne tüşünesiz bunıñ ile bağlı? Ya da Rusiye bunı mahsus yaptımı? yapa, ya da aqaten de öyle variant da ola bile ve bu sebepten Rusiye çekildi Hersondan, sözde merametlik iradesi dep. Ne tüşünesiz? Şimdi cenkin soñu ne qadar yaqınlaşsa, o qadar çeşit türlü böyle projeler peyda olacaq. Ve bu projeler peyda olğanınıñ sebebi, cenkke yaqınlaşqan ya da cenkte iştirak etken taraflar hepisi kendilerin menfaatlarını çezmek içün ayrı-ayrı yollarda araya bilirler. Şimdi o sebepten böyle stsenariylere diqqat olmaya kerek. Amma bu stsenariy kerçeklenecekmi, yoqsa başqa seslenilgen ya da seslendirilmegen stsenariyler meydana kelecekmi, şimdi de o qadar bilgili degil. Amma kerçegi onda ki, işte, birinci mesele ülkelerin ögünde Rusiyeniñ kelecegini ve Rusiyeyi nasıl sıñırlarda saqlaması kerek ve ne içün? Bu bu sualge farqlı cevaplar ola bilir ve bu cevaplarğa köre bazı ülkeler davranacaqlar. Misal içün, Amerika devleti kibi der ki, Rusiye saqlansın bu sıñırlarda ve Rusiye zayıflengen soñ bizge yaqınlaşır ve bizlernen beraber Kitay, Kitayınıñ küçlenmesine işte böyle bir yardımcı olur bizim yanımızda deyip, Rusiyeni Kitayğa qarşı qullanmaq içün böyle fikirler ola bilir. Şimdi burada iç bir şey böyle bizi şaşlandıracaq bir şey yoq. Ya da, misal içün, Avropadaki bazı ülkeler, Almaniya devleti Rusiye parçalandığını istemez. Çünki Rusiye parçalansa, o zaman Almaniyanıñ böyle partnörı ekonomik, gaz taraftan, bilmeyim, işte çeşit türlü bile qazanmaq ve kendi Almaniyadaki yaşayışnı böyle biraz yengilleştirmek ya da yahşılı böyle bir şekilde devam etmesine problemalar çıqacaq. Amma ondan da önce Almaniya İngiltereniñ küçlendigini istemez. Şimdi Rusiye Ukraina savaşın soñunda Ukrainanıñ ğalebesi Avropadaki ülkeleriniñ bütün rollerini böyle kerçekten böyle bir baqış olacaq ve kimler ne yaptılar, ne vaqıt, nasıl kendilerini alıp bardılar da ve bu savaş endi aşağı-yuqarı sekiz seneden ziyade kete. Bu boş yerde degil de, çünki 2014-nci senesi Almaniya, Frantsiya tarafından kerçek böyle Rusiyeye qarşı adımlar alıp barılmadı Qırım işğal etilgen soñra. Ve 2022-nci sene 24-nci fevralde ateşli savaş başlanğan sebeplerinden birisi bu ülkelerin yımşaq pozisyonu. Ve biz bileyik ki, şubattan başlayıp Ukrainanı qorçalağan birinci sırada olğan devletlerin birisinden İngiltere. Ve İngiltere şimdi Avropada birinci yerde böyle rolü olması ola bilir. Almaniya bunı iç bir istemez. Men şimdi devam etmeyim, amma onı añlatmaya isteyim ki, Rusiye, Ukraina savaşınıñ soñunda çoq ülkeler kendilerin böyle önemligini ya da saqlamağa olğan kibi, ya da saqlamağa, ya da çoq kendilerin rollerini kötermege, böyle büyükleştirmege tırışacaqlar ve bundan çeşit türlü Rusiyeniñ kelecegi variantlar baqıla bilir. Ve bu sebepten Rusiyeni saqlamaq içün Qırım çoq önemli. Ve Qırım şimdi yarın Qırım soñunacek çezilmiş olsa edi, Herson kibi. Yarın, misal içün, oradan rus askerleri çıqtı, Ukraina askerleri girdi ve Qırım endi Ukrainanıñ kontrolünde. O sebepten bunı öyle añlamaq kerek ki, Putinniñ soñu keldi, Putinniñ rejiminiñ soñu keldi ve Rusiyede çoq böyle farqlı ve zorlu böyle vaqialar peyda ola bilir. Bazı ülkeler bunı istemeyler. Ve o sebepten Qırımnı ekinci sırağa böyle çekmege düşüneler. Bize, bize buña çoq diqqat olmaya kerek. Allağa şükür, bugün Ukraina devletiniñ rehberleri böyle düşüncelere, böyle projelere kerçekten de qarşı çıqalar ve inşallah bundan taymazlar. Ya mına Avropa ülkeleri aqqında aytqanımız vaqıt men bu mantıqnı ğayet yahşı añlayım, zira olarnıñ Rusiyenen er daim iqtisadiy ilişkileri çoq ciddiy ediler ve zaten Rusiyeni bu vaziyetke ketirgen bu iqtisadiy ilişkilerniñ er daim ne olsa olsun Gürcistan 2014 senesi ve ilâhre saqlanılması oldı ve Putin daa da vahşiyleşti. Amma mında Amerika Birleşken Devletleriniñ menfaatı nede ola bile? Zira Amerikanıñ eñ büyük büyük böyle raqiplerinden biri bu Çin ve Rusiye er daim edi ve Rusiyeniñ zayıflaşması strategik olaraq Amerika Birleşken Devletleriniñ küçlenmesi ve demokratik dünyanıñ küçlenmesi añlamına kelecek. Ya da belki olar nükleer silâh qullanacağından qorqalar, eger tez yıqılsa, bilmeyim, bu mantıq nede? Çeşit türlü böyle qorqular bar ve bu silâh, nükleer silâhı siz söylediñiz, o qorqu da bar. Amma baqıñız, şimdi biz bu bütün variantları kerçek baqıp da olarnıñ ögüni almaq içün şimdi böyle areketler yapacaq olsaq, biz bundan çıqmaq, bundan çoq zor çıqması, çünki böyle variantlar yüzlerce olmasa, onlarca. Şimdi burada, maña köre, böyle davranmaya kerek. Bu variantlara diqqat etip, kendimiz yapacağımızı devam etişimiz kerek ve digerleri bunnen bağlı olabilirler. Misal olaraq, men şimdi 1990-cı seneleri şimdi hatırlatayım. Seyircilerin arasında menim yaşlarımdaki kibi kişiler olsa, olar onı çoq qolay hatırlarlar. O vaqıt da Amerika Qoşma Devletleri pozisyonu Sovet Birligi saqlansın, çünki Sovet Birliginde nukleer silâh bar. Elbette, bu kendilerin azat olmasını talap etken halqlar ya da milletler, olar biraz qazansınlar, Sovet Birliginde ziyade demokrasi olsun, Sovet Birliginde bu cumhuriyetlerinen Moskva merkezi başqa bir bağları qursun. Amma ne olsa da, işte, böyle bir federativ şekilinde Sovet Birligi saqlansın deyip, böyle bir pozitsion bar edi. Ve hatırlatayım, bir biñ doqsanıncı senesi, bir biñ 990-ncı senesi Ukrainanıñ o vaqıttaki Verhovnaya Rada Ukrainskoy Sovetskoy Sotsialistiçeskoy Respubliki diyen parlamentoda Amerika Qoşma Devletleriniñ cumhurbaşqanı Buş, Buş babası söze çıqmıştı ve dedi ki, yañlış Ukraina bağımsızlıq talap etkeni, Ukraina Sovet Birliginde daa çoq pek ziyade qazana bilir deyip böyle bir sözlernen çıqmıştı ve o vaqıt işte böyle bir skandal olmuştı. Aradan bir sene geçti geçmedi, Sovet Birligi dağıldı ve Ukraina da bağımsız qazandı. O sebepten şimdi böyle variantlara deyim de diqqat olmayı kerekmiz, amma kendimiz yapacağımızı devam eteyik. Qırımtatarlara keldiğimiz vaqıt, milletimiz Qırımnıñ etrafında daa çoq birleşsin. Dışarığa ketken kişiler yaqın zamanda Qırım azat etilgeninen nasıl Qırımğa qaytacaq yollarını erteden azırlasınlar da ve beklemesinler, demesinler ki, men bekleyim üç sene, dört sene, o vaqıt orada yaşayış biraz iyeleşse, o vaqıt qaytıp kelirim. Yoq. Qırım azat etildiginden hepimiz Qırımda toplayışımız, toplanışımız kerekmiz. Bir de bilesiz, men şimdi ne tüşündim, Herson bölgesiniñ bir qısmı işğalden qurtarıldı da, ve şimdi anda da işğalci ükümet tizilgen edi, memuriyetler tizilgen edi, şimdi anda Ukraina kire. Ukrain memuriyetleri, ukrain kene de mektepleri ki, programmalarını deñiştirgen ediler, sağlıq saqlav sistemini deñiştirgen ediler ve ilâhre, mahkemeler kirecek, Prokuratura, er şey, yani şimdi Hersonda yapılğanlar böyle bir repetitsiya, doğrumı, Qırımda olacaqlarğa, yani baqsınlar, körsinler. Elbette, şimdi Hersonda olğanını Qırımdaki yaşayanları episi bizden de ziyade diqqatnen bunı baqalar ve men çeşit türlü böyle yazılı olaraq böyle Qırımdan mesajlar alam ve birisi böyle yaşlı olğan bir hanım yaza ki, baqıp-baqıp toymayıq, ağlayıp-ağlayıp da közlerimizniñ yaşı toqtamay deyip, işte, amma ne zaman Qırımda bu olacağını düşünüyik deyip, böyle bir sözler maña yazdı. Maña köre, işte, bu sözler oradaki insanların duyğularını köstere. Amma hepisi bu duyğularda degil. Orada Rusiye kerçek tarafdarları da bar. Birinciden, olar bu Rusiyege hızmet etken kişiler ve olarnıñ arasında bizimkileri de varlar. Çoq olmasalar, amma varlar. Yüzlernen varlar. Şimdi olarnıñ başına çoq büyük dertler keldi ve cezalı olacaqlar. Men şimdi, Alla köstermesin, birisiniñ keleceğini böyle, men mahkemeci degilim, Alla olarnıñ cezalarını episini verir, amma bütün bu milletimizge qarşı çalışqan insanlar ve ruslarnı bilip, kimler olğanını, ne qadar milletimizge yaramazlıq ketirgenlerini ve da ketireceklerini añlayıp, ruslarnı orada quvetleştirgen bizim aramızdan peyda olğan kişiler şimdi hepisi çoq büyük böyle tüşüncelerde. Maña köre, olar yarını beklemeyip, mana bugün gecesi oradan ayırılsınlar da ve izleri bile orada qalmasın. Çünki başqa bunı yapmasalar, elbette, hepisi olar cezalarını alacaqlar ve haqlı alacaqlar. Ve böyle bilesiz, global da sual bermege isteyim, zira bazıları dey ki, geografiya, coğrafiya qaderdir, ya atta böyle türkiy dünyada çoq meşur olğan bir söz. Ve añlaşıla ki, bu cenk neticesinde Ukraina zafer qazanacaq ve faqat yanımızda olğan Rusiye degen bu topraqlar kene de barlar. Yani olarnı biz böyle dünyadan yoq etip veya bilmeyim yaqıp sadece bir çöl, boş çöl qaldırıp olamazmız. Çözülse bile, anda 140 millionlıq kişiler bar, bu insanlar bar, olar da propagandanen biraz aqıllarını coyğanlar. Yani siziñ fikiriñizce, kelecegimiz nasıl olacaq ki, qırımtatarlar 1783 senesinden ruslardan çekmegeni qalmadı, sadece bizim yanımızda olğanları ve bizim topraqlarımızğa er daim köz tikkenleri sebebinden. Yani bu savaş neticesinde biz nasıl davranmaq kerekmiz ki, Rusiyeni zararlaştırsız, zarar ketirmesin artıq ne bize, ne de dünyağa, bilmeyim, Almaniyanıñ, misal olaraq, taqdirini ruslar tekrarlay bilemi, afu tiley bilemi, reparatsiyalar ve bilmeyim soñuna qadar bizlerge, ukrain halqına, qırımtatarlarğa, nasıl siz köresiz asılda kelecekni? Kerçekten de bu cenkiñ soñunda tek Rusiyeniñ Rusiyeniñ üstünde ğalebe qazanmaq degil de, amma kelecekte Rusiye tarafından yeni böyle riskler peyda olmağanı olmağanını bile ortaya ketirmek, bu çoq önemli. 30-50 seneden soñ Rusiyeniñ toprağından diger ülkelere qarşı ya da halqlara qarşı yeniden böyle basqınlar, ücümler olmasın. Bu çoq önemli ve dünya şimdi bunı düşüne. Ve biz qırımtatar milleti olaraq elbette bu mehanizmleri kendimiz uydurmaq, amma dünyanen beraber inşallah bu mehanizmleri ketirgenini biz körürük. İşte bu mehanizmlerinden birisi Rusiyeni bugündeki bu sıñırlardan biraz deñiştirmesi, biraz farqlı etmesi, Rusiye devleti yerinde eñ azı üç-dört dane ayrı devletler, bazıları on eki, on üç dane deyler, işte bağımsız Tatarstan, bağımsız Başqırtıstan, İçkeriya, bu Kavkaz tarafları, durum kösterir bunı. Amma biz kendimizi birinciden düşüneyik da, çünki orada bunı ülkeler yaparlar. Biz kendimizi kelecekte qırımtatar halqı olaraq saqlamaq içün ve aramızda diger milletlerin temsilcileri yaşacaqlar, devam etecekler. Biz bu yeniden kelip yerleşken million kişini oradan mıtlaq çıqaracaq. Amma eveldekileri, yaşağanları bizlerniñ yaşadıqlarını devam etecekler ve olarnıñ fikirleri de çoq farqlı. O sebepten endi kendimizi kerçekten saqlamaq içün tek bu vaqıtacek yapqanlarımız yeterli degil. Bazı bizler, bizim kimligimizi, qırımtatarlarımızı, qırımtatarlığımızı saqlağan bu şartlarnı bizler kerçekten meydana ketirişimiz kerek. Tilimiz. Tilimizi yaqın senelerde tiklemesek, hepimiz ana tilimizde qonuşmasaq, biz kene de bu risklerin içinde olacaq. Tilimiz bizim içün böyle bir, bilesiñiz, qorçalağan bizim, bizi böyle bir alet kibi olacaq. Dersiñ ki, böyle bronejilet, kaske, yelekler kibi. Çünki hepimiz ana dilimizde Qırımda qonuşacaq da, kerek olduğı vaqıt qomşularımızın diline keçe bilirik, amma aynı terz, bugündeki kibi degil. Bu birincisi. Ekincisi, oqullarımız ve balalarımızın terbiyesi. Üçüncisi, tarihimiz. Qırımnıñ bugündeki olğanını, keçken tarihi, hepisi qırımtatar tarihi olaraq kerçeklenişi kerek, tiklenişi kerek ve oradaki bütün yaşayanları Qırımnı qırımtatar milletiniñ toprağı kibi sezişleri kerek ve böyle düşüncede orada yaşayışları kerek. Eger öyle olsa, kelecekte riskler bize qarşı qullanılacaq ya da peyda olacaq riskler çoq azlaşa bilir. Ve soñ olaraq, Refat ağa, siz endi Qırımğa qaytqan soñra ilk başta ne yapacağıñıznı planlaştırdıñızmı? Birinciden Qurultayımız ötkerecek. Burada bize beş sene, on sene keregi olmaycaq. Ve birinciden degenim, bir-eki ay içinde, inşallah, em bu tüzügimize köre böyle organize komitetni toplarıq ve bütün bizim saylavları ötkermek içün nizamnameler, digerleri qabul etilmiş evelden ve eki-üç ay içinde Qurultayımıznıñ delegelerini saylayıp, seçimleri ötkerip, yeni Qırımtatar Milliy Meclisini saylarıq. Men eminim, bu mecliste bütün bugün kendilerini böyle qaraman olaraq köstergen kişilerimiz, qafalarında çoq aqıl, bilgili olğan kişilerimiz, qırımtatarca, inglizce, ukraince lisanları raat-raat bile qullanılğan kişilerimiz, meclis azaları kelecekler ve bu gençlerimiz milletimizin keleceğine bütün bu milletimiz beklediği hızmetlerini yapacaqlar ve etrafqa bu deñişmeleri ketirecekler. Eminim buña. Biz de olarnıñ yanında böyle bir danışman şekilinde, Alla bize ömür verse, devam eterik. Amin. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Bu güzel böyle bir pozitiv dalğada bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. Çoq sağ oluñız. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, ATR telekanalından ayırılmañız. Körüşkence.